Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба асессиа аилатәара аартуа иҳәеит изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа зегьы аҵак ҷыда шрымоу. Убри аан адепутат Кан Кәарҷиа ажәалагала ҟаиҵеит абылтәы ҭиреи афымцамчхак аусхки рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аҭҵааразы акомиссиа ԥҵазарц. Адепутатцәа уи иақәшаҳаҭханы амшхәаԥштә иаларҵеит. Ареспублика ахьныҟәареи аԥсшьареи аауа ирдыршәоз ахәԥса аанкыларазы ақәҵара рыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Уи амч аиуеит 2023 шықәса инаркны. 2021 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьаз ажәахә ҟаиҵеит Владимир Делба. Бюджет 2021 года, соответственно, первоначально его редакция была принята дефицитом. Соответственно, после внесения изменений тоже дефицитом, но исполнился он, слава богу, с профицитом. Вот это, наверное, самый важный показатель. Сегодня, 22-й год, аналогичная ситуация. Дело в том, что дефицитный бюджет подразумевает под собой привлечение источников на покрытие дефицита. И нам всем вместе в стране, слава богу, удалось не привлечь внешних источников ни одного рубля. Ни кредитов, ни заимствований, ни одного рубля не пришлось привлекать. Объём доходов в страну поступил на 837 миллионов рублей больше, чем предусмотрено. И это, соответственно, помогло, начиная со всех районов, правда, за исключением Очамчирского района. Причина стала следующая: там у них путина. Вы, наверное, слышали, да? Сегодня накопление в бюджете Очамчирского района выше стоит, чем в любом другом районе, чем в любом, не по объёмам, а по сумме выше стоит. Аминистр инарҭбаан далацәажәеит шықәсык аҩныҵҟа ахадаратәла афинансқәа реихшашьа зеиԥшраз. Уи ахәҭак ачымазара ҿкы зцәа иалаз ахәшәқәа рзаахәара ашҟа идәықәҵан. Хазы руалафахәы иацҵан ковид-центрқәа рҿы аус зуа аҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи. Владимир Делба иазгәеиҭеит аԥсабаратә рыцҳарақәа ирыхҟьаны аԥхасҭа зауз ауааԥсыра аҳәынҭқарра аҟнытә афинанстә цхыраара шырзыҟаҵо. Уи иартәеит 284 миллион мааҭ. Адепутатцәа аминистр иганахьала азҵаарақәа маҷымкәа ирыман, урҭ зегьы рҭак ҟаиҵеит Владимир Делба. Анаҩс 2021 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Асессиа аилатәараҿы убасгьы атәанчахәтәи, егьырҭ иҳәынҭқарратәу, иҳәынҭқарратәыми афондқәа 2021 шықәса рзтәи рбиуџьетқәа рынагӡашьазы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Аҳәынҭқарратә ҳәаа азы азакәан аԥсахра алагаланы аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Ашәахтә еизгара асистема ашьақәгылашьа иалацәажәан, иршәу ашәахтә аиҵатәразы азакәан ахәҭаҷқәа аԥсахрақәа рыларгалеит. Жәлар Реизара аилатәараҿы аиҳабыра реилазаара азин арҭеит ҭыԥқәак рҿы адгьылқәа категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа риагаразы. Адепутатцәа убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.